mwanchi muligere wetu bita Amazing Voice of Victory ase wiki yaeta tugakwana nga nyasaye kago tokonya ntonyore oyomo ubomo swati kusibomo ryo yorenga iga ngateba nga tokonyora tochi gosinya monyo era bibuya ase tibiti ya Voice of Victory meyoboro libobo bwe murere kawaida olyo bwe gani obokuba sponsor ndo minto joy nyamoya lero omagandi odali etchira oikira ase studio Tiabweke kwandera Marieta. Karibu mwaka. Karibu kwani mucharinde? Ya na gucha. Leo nalini tangani. Tangani. Maito bara bumbole buguchibwaba kwanyora abandi babwata amaiso atari korora buya gosiba ko bobonge mono. Ubumbu obwega bwe studio na kibogo koira. Ya nduche na mbura mbera bakongu. Wano nyigwete na mbiyande. Kara kwalingo mo saomo kwalingo mora sana. Yani kini kirabete, that's what I mean. Mora bwe sikini kirabete. Kini enki alenge bobe. Ona alenge uburabu boigatwa. Ya mbolenge gatwa bwalingo bonene. Nade asichinga kicyamagaga. Abaswati abange to kore research. Mbanje tabanta baro. Neko bisambusa. Nade bamfuta ni babeke karamu aba barimo. Igo asowe mabwao karagwa chite kanyoro murugi. Tia kwirite kagetambe. Ayegwa kwante ngatogende arali inka magana yakaira. Tebyango muligere. Namaene Abu sina atachire no onda gitora kwanira. Namaene yakero tuwa umiranite enga kientangani. Toranyugwa. Ekieni kiao okiarenge kieni ora tebyo moto kolonchera na atanya gukubona maswali ande shu mwarunda ukikekera banje tikieni kerabo. Mate mwera gocherete. Ayamuna tochi gosimena muna nyamana. Ase kieni kerabo Abu no taite ukwane. Ase kieni kerabo na inche naboki ari kongokia uno omwana mokomo sai na ende Abu kompisole biamono tobeke byangae ningo asokina kwao na dotebiga ikwe bure tomaka. Inche lietali ane Thomas Nyamonyo. Thomas Nyamonyo. Tata kuru kunyagemi. Tata mino nyaremi. Igonyiboire no tumugirango igaria hekerenyo. Kerenyo. Nonka. Elieta toshinga kirigo chaini. Kwari komoreka na kigna tebenga orabu na bosa chindimbo bwate mini. Toshinga kiriache. Tochi omonto nari ngororo ase kinyori kiyeito. Mugako mukuru. Uri kuru kwiriete eri. Uri kuru kutochi. Ngakiri ari gocha sore nyen kwaringe omonto bwebigori ebyo. Kera ebigori nyeba myaka ya 5-3 koroka mwarenga abane kereje. Ngakiri ari atasore bo. Eriete rigo narugetwe na baibuli. Kubwatekana omonto oyo uri kuru kutochi ase kinyori ekyo igarengo omonto omurunge. Omonto omuya. Kagera abaibuli kubanyora. Bakanduka eriete eri. Kweta ni Thomas Nyamonyo ande bagakomenda tochi. Bono gwatwara magana maita abantu baito kera abantu bakuruko marietane au ine doctor wate ba Thomas Nyamonyo ande tandiri gwatorogati Nyagemi alafu tochi Thomas Nyamonyo Nyagemi aine doctor ukaiboru bono chisembe chekerenyo ukaiboru kerenyo 1957 Yasa na bawo 1957 wono do chinanda ko kana ko mo kabijaiga pero wake sabu itoro chinga miaka ine na verigereti 7 miaka ebono make tigarete ngike sabu ini nchigo gosaba jibasa chiria baga bakora ya yango sabera bane no ngoro 65 mwaka go ikibali no 65 nande no nyana bo ebipi yarongo tebiera magana ngakwa chire sabini uchumoina nane nyongeza lakini yebwata gento kike michande mingi aibono utaito kwacho ndase michande bona lende ise gotoka na etani ya buchigosio sawa mbia mono karibu bono ugasoma radio kamera kuro rubaka ugakinana ki okamera jokanyora esa chido kanyoma gose gole sina pachara wera yakana ne sina pachara nche bono bona na nyiboire gigabu ibona ibole twesaba iboli batakanda atebe Waibuli abambali kwenyara buyayigo. Ekerenyo gomole next yamo na live tifale. So na talibo. Na live tifale ntubwata abange bari kwenda masamba batore chai banyara chibesa.
paka abande mware manyonja kitoteba nga mwasirire rugurugari esengencho yo gukora emirimo nakiyo goteba nga nabataka bari ngange nase egasi yare gukora kumwa ase amasingira ari bebegete ngenjo nera abantu bakwebeka yes mbakonyara gusebuka nero bebegete kiagara igo bari kunyusana okonyukonge yawa ninchi kona jiko igurwa asa family ya minta abana bande titukie tisukuru angenda ateba abana bonsi yani mukuburu number 1 2 3 4 gotira oditari ore naja ne skuru kyara weburi mbali naja gosine mbali koira bana sukuru gosego mu amenyete asuburi muburo bonne munabona abamasai babwata mudero baswa koira bane skuru buri muburo bonne bagotebya bana nga gandalisi amangana yera buri mumbu arenge bonene mono no ne kerengo bu arenge igara lakini ukonyutubo abaringo kunyukonge imba chieti ko toira sukuru oro aina mbere nga koibore tu asenke inje wana igonde namba 5 number 5 kwa nyolera ba mino bari gocha nayo kawese semeyo lakini bakonywa lakini tarise ina korosu skuru ega mnabona gari skuru kirangari alinto bate skuru ekoro kunyairanga yairanga bono muchieti nanya gotema dirimo abeku gokoboka igamo chakeyemo liria sino koboko mwaka bikire ngakiyaka amatukari nyoye nyairanga ikonyatira chaka yaringe kibabe kibabe yaringa atua kurunga abantu basome tororo babiri bamura babiri abanene yondaga ikagirasi ibere no yondaga ikagirasi 3 safari ikabentambe baba yo makatigira abo kaenda Tanzania kuchweli kibao no yokabira agatigira abo akaenda masamba kintonga igo enchirende kare bari gasomeye mu ibereye igo bari ngamamura amanene kere kero gutigera karasi bere kwaenda gutego 1 minute bibwata oranyuome kagenda Tanzania ndakaina ayibara gukari namba 5 nayo kanyaro ndite yogocha bantu bateba gatobera nanchenga kuba mabunga ngakina bakanga ikereke gorinko genda kuwaruka igono orenka bwakia bwaira paka kori kwenda kwaro pero kwaro next bona enkorenga lyo masamba osorenga Tanzania simuru minaka ainara nkuna mete ekero naruka nkagenda guchwali kiba Meru kwenda Meru okwenda uru musawo moke na kongirie bwata bonora kominyoka guchiari musumeno yo no gwachite kwegerera gose nka mkwanyo letondaga kwegeri musumeno nkaiga umumurumi ntokonyoro rure Tanzania konyochire bono oyo bwato bumanyi agacha no musumeno ochire ka na aringe no musumeno nguchwali arenge ka lakini bono nero mbundisete agakwegeri musumeno kangegeri musumeno akangira nanti matari none bundisira mwaka 70 uko manya guchwali kibao matuko maka konarua nali bono njete kugenda Meru nchibwe bono ukagenda ibiko kabe independent Meru ono ko era sare abantu toratebe bale foreign yani abantu barabageni ase tabatari bagusi lakini nabo mwarenga ko wasiriana moigwana ukaenda gachaka kushona abagusina abange bamenye to naende kurwana andamanete n'abasibandi tukagenda ororo Meru ukaenda kuchwali kuchwali ngakingana ari namenye to ororo bange myaka 5 kuchwali kibao kocha kware gose kware kuchwali komenya to January December maitete kare mwaka rini chigari amware gotebya abantu ngabona to December iri January mwenda mwakumwe sachinde kwaende aingoja kware gose kwamenya to myaka yonse ari ngo china arenge na chicha ikiagara kanyora na ngainire bona naenda ari nani na china nyora abagusi bandi bamenye to bandi bakumenya sore baguchweli kibao naba Meru sore ngo yari ko bachinguru nkoiwa nya sore rikanya ne bundisire kuruka igo nayo wateba ngo motoyi dina enda Meru bona genda ne nya sore mbete sandu okalinda nero kuru kerenyo paka Meru ngaeta nero narobia nande tubwatiri ya nyeti ni mbwatu yona aringe ko yabo abuya ende nagure chisanduku inji jere guru chiswiti ke tiburu kaze mwa kwabeka abeka imenya bono kumontaro chi amaitengo no mo bisogo eto omukune magana araba muko no mungwana kwande kwagenda nero paka Meru o Kameru tari konyore bono muchi kunyimureke
Mureke egekundi kyo gochwera. Lakini nkoni tu alenge yende. Ao. Naende tu alikoni litarike. Ao, ego nande biasara bijya kubebyo gochwera. Tu aliko yoni tu ya sogoto. Kuma na koyoni paka abantu bandi bali town. Kwanye baketano mwana. Tu aliko soka kurulina nime. To ye chogeta tu go sogote menge. Yo babuya. Tu bwate ji customer town ni se to go soka bichi. Isa. Mwanda mwanya wana. Tu anda tu yoni yoni yendo tu bwate lina ni tu kona ko. Asenga kemo kore biasara bigo yo minto. To bwatiriande na bole bujayigo. Ya timbwatiri. Timbwatiri na wana akorete mirime yi miaka ina manya to 5. Na kietago sareti kieni kero konyonya sori ye nyinge ukanine binyugo binde maru aganyara sachinde kwabe obusibwa tenchiri sachinde maina asari kinini kietago sareti gose kwali kunanke ikegwango ekegwango na ese na ye chakera goikere se nkonyora ruguturika igo na tumike binte bienga kienke gwatumegete ikiara na turika mwaka 80 Januari tarehe 12 1980 kwenye kwanyorire kwenye kwarorire sachinde ngairi orobaruru orore gosaye ripado guru musaye kera utiari miaka ya sukiro gwate miaka ange 23 24 miaka kanya ya sukire na kuna turika kindo musaye kore meru gosikanya gwachireka kanyora na chirika ono kuna turika nkanyora basaye bandi mbalese enchiri yo gotorika ngaso asiri kundi wasoro ronande no chino bwate bisabukoro korumer bono nayo ukabachoi irende ngachaga komenya ubugimo bugocha ubugimo bwo gotorika ande kuna ikanka ukagache nyomba na ene yo bunyasi ko agachete yo sasa dinero yari gekareke babengari ngese Kenyor ne kwari getyo kagacha kare ko agachire bono ujakira gubiranga ringo igo kabire biranga libana ko igoka ukare machikagwa kera ngwa chirochi ari meru munachire naende abakristo bana abandereta so gotoreka abande betie uremesa urengombe kogera kwabira omonto omone bono tobasa gocha korukwa omonyamwaka nkagora chiombe ngokama amabere nkona koragira kindeka ndo musaye mbwate chiombe chiane paka isano nemo kai monto de tarenge gocha riuka igo nonye tomotebe tikene kero maite kara bari rumusao obwate riso rari de family omonto na bare imbosi riuka iga chatebe nga chenachira se Thomas abatonu mboko bora bantu kimwanya bantu na kimubiri yes na bakonyo yana muise kengo toneraro mumura lakini wasinyo gateba sachine wasinyo gateba into yankonyete borori obono bwa ukonyete basinyo gocha sorenga omonto yo otoregete na kitorachi tomote tukumuchaka yes obuna buankonya tekiagera na yote nkitindi kwa kabaiseke naende tindi gokora busarati yesu na ntuleti akandusie samangana iyo bono nko bakomonene onye nekero kiane yenyo keraike inde mama kunyomi kiari nyomotali elio maete watorikire ko kole 80 ile miaka yani mwaka 80 ko iyo wate miaka 23 bono ngaye birangari byo kunyoma byachete bono birangari byo kunyoma igo byacha senge nchonga na igete nkankarima chikauchiane chiamete nkagora chiombe chiane chichirabu abaga kabaria banene baturigete bari kondera ase nchiri yeye abante bino mungoyi imeya okiwete na kiwo tu na kiataba nainche kuobuana nkanyora ngaigo bano bankuria ngabate bichiombe chiando siri kone ne na jikare na mo ngome nyoro musaitisi una bibilia gote una tebia bagaka bakante bimbi yamo kiagari binte biwa tuali ina obisa ino kunyome asinka bakamanya komburi
rende onyaime yao irigo nkioroche kayoroche kwabekire risono rochiande bagakumaitera baguka bagakurutero enchenga karata tebi gosinoroche kene tatebi gosinoroche mwana onde ya igesa abantu abana aba bakonyire goeta abaiga baturigete bakonyire barendira ese mukunyomera na mwaika oko gotatebi to basa gotebia abande ese mukunyoma chayamo rende na inche kanyori birangera libya kongire inkarigere asa abanda bakonyire naruta maisha mucha kanyora tuli kumita kanyora dori kanarengo irisoria narikobua kararia wase dorka kabatebi abagaka kabatebi nganchendo che aso mabwane naro kurukudorka iko kuna abatebi rende abagaka bakaimokia atua boka bon kanye kwa matebi dorka kende basaye kwamba tebe tinga nchendo dorka naro lakini boka bakamana kogenda gukwana na enkaya dorka na dorka manyene ono nchikonyo tinda kwana nere wasogete gose gukobota ng'aseng'encho yogotoreka nenchirie nsachinde obaise gokorera bobe ase eng'encho ya ering'ana ria nyasaye igo nkogenda ase utaratibu ari ase utaratibu igo utaratibu togokwana na mundu ninkwana nere yes lakini bono rende wasinyetua yagokongerete abasaye mbare gukongera naye yagokongerete yankongerete lakini ugateba tigante yo bagakaba lakini uindo chenyare bakagenda bono maete kero natebiria abagaka nabo bachiete bagakwana ninyarukeye bakamotebia bakamotebia naigwa omonto narokuru Thomas asegete ande igatoka namaite Thomas igo bamotebetie ime yao kerengera rikogochera kere uranyora soko yatubokire notake bamuchakire tare notake kerengera ringegochire ng'a kero kende iratuka muntu okororire ando orakugania omane notake agaitaba agateba ateba ase konyora nyasaye onyateire enchera nkingukanera gute nainche nomoise kende nyigotenge nsoke gaitaba bakamana korigiri ibaga bagatoroseria ribaga ase mogaikaraza tukaumera na bono uso kwa uso bono kwana ari kanyosire gukwa bono tebanga ng'aki tukamanya gukwana rende kegusi nkamatebia nakororire igo nakoroche kare bono nyasaye akondeteire nyigwete na tonyuomane notaka ime yao nonyanje buna ndeiga agaitaba lakini ekero obwata amari nonye na abaisi babono tagete korakore ni maega ngwestanti bari nje nigo mbwate kayane nimbwate enyomba nyeteri konyanja nabo nkogenda ase omonto onde ngwestandeti kero tiari kwabwate chiombe kwagachire enyomba ya ekenyeru naende mbuyore ngwestandeti ase arenge era bono tamanyete binto ebi gose nimbwate abagaka rinde mbachete bakamoibera siri omonto togokorigeria nabwate bake agokama nabwate nesaiga nomonto oribia nechikagosimekire igo nkagete na ebi mbari komotebia mbamotebete eki bakomobori naki getang'aninga no mbwanche uranyora muntu orure mino gesieri ogotagete notake nakio kabambori atebe yes gose no agateba yaya nintagete iganye kero mwatigetwe mesa koma tomotogerete ng'anje mbuyane buna babona tinchieti komorariri binto mbwate na buna nyenyarete kwamogoreti buna ng'aki oroche obogima obonenche igo namotebetirie okanaki omoyo ona igo okoroche nyasaye okondeteire twomeranire emesa bono nontaka oroche tonyuomane agaitaba ng'ana agaitaba tuganja tugasagusana okoboko kare twende ase abagaka kabatebi twayanire tukabatebi twaigwanire riborindire omwaka abaimarie kegusi keriete abaimarie egasi yaye nereri abaimari bari bagotenenera enyangi bari bagotenera enyambi enyangi babateneneri
na bari bakwenda batukenke imunere gosingo soka bari kabere gosingo kara bari ki na barabuna kibago ne chisiga na chichi bono tukwane bono chisiga kwane na guchisiga kwanya wata siga niende gosaye kwate betenga ginkoroje korase getempuya inche bono riri nariko ekero konya nakwanire n'abase aha kero konya nakwanire n'abakristo bane bari banderete nabatebiri na amaisa narorira asegete arorire dorka aha okang'enga kibagante bigenda genda naende oteme gokora uchunguzi ende narindi kwamanyire gose ona kiki bono uchunguzi ye ai wakwata usina bubachite bakamanya sobo dorka na kiakinete pakamna yitina uchunguzi erirende igona abareri mbare baye abandi barabana n'abanene ano kwamanyorete sabareri bono tienda dabareri asinara iboretu bamanyete sobo abareri ano bagote bamanyete sobo buya bamanyete abaibori baye yes naende bamanyete ororeri rwabongana kibore gosisa chinde nyagosoka kabire koro mate erieteri njuma ite namanyete kare ekero bare gotebanga gosoka kabire na tiko koribwata kinata kiri koro mukianga gosoka kabire nkiba minute bamanya bakora bamanya bakora yes ekero bamanyire bamanya ko egekogera mbatageti na inche ntacho omorero igoro kera bamanyira no mwana kegera nyasaye yonde rirundi busiri esandu siri kegwange ekio abareri abo nkurigiriri bari baroranga ntutageti omwana omuisi mwana itachi kogwa amabugoro ego sae umwana omurachi kogwa sabe na barabu babekera ringana eriediki bante ibono onye moigwanire onye kwarorire igo mwana oritari mobu mwendere mbere mwabokagenda gusyo bagacha gukura chombe chirikanye gwikirisa chiombe narwete gisobo isano nemo mwalinjire kobara morinchi arengo chinki mwagoteba mwali bari kobara rero matine chimoli moko bara mwateba de chiombe bakaire cyose ugatigara gusa natigara chikago imugonda natigara na yemo ya chete kulisi mbora jamani gaicha ajaga kujirisi kabeka mabera tukajaga gukama asenare nsemeyemo atigete gukwana nga karenge ase kanisa amuno ndagete ko batongerizo karenge ase kanisa musaye naende ari gotera naende ari gosora chinga kiechimo nchirarenge nera kanyatara toreka arenge koiruruka kurwa ase kanisa orare nsemo gende kengia ko gejetia muna Thomas Torch tebyo barigereri kamera no yarari egente kio inchetinchi etiko kemanya tuchieti ko kemanya lakini kwa manya orete kera kuroborori gacha kuruwa borori bono kera kuroborori bono ntebyo ngunga kikwire teringanere una karairi egekogera na inche nkwara rinari kanyantura ntara mumanya yeso naye kormeru kore wapi asena arareti na yana na arareti paka chipa ko bwatebesa karari paka ngagandese ko bwachoriro bwatebesa kana baga semiji ya babura kaba kureira bagaka asini ni kanya wachira omenya kera boto konyoma kanya naruriga yesa gantaburi ono konaruo naturi kana ncha yeso oborori obuna buna ari gutarana bantu banke asama kimabo nonye ninche munanda nando yingo chakoleta mambiende mbari gwancha goteba kweyasioriria na togote bugwe karo mone arache ebicha ne oroke ebikware goka tebone lakini ni muamwire gokwana kamo gukwana higa bosia soso kente kenkeri kwa affecting teri kunga kya gukunira hande sayo asibogete tu gukwana gwako tebya ba oborori no bororo namaene igobuko obubuku na mauti na buno ontageto ototebo no gaiga kurigire chabanta obubuku na mauti yes na inchi nabo bwari gonkuna ikiagera na abandi mbare bari gukwana mangana makongo paka yande paka gwakumia nguna igonku ibisa bano lakini nande kero guchunguza kwanyora aya bagukwana neke banya ete aya no mana konyoranga
ase engencho koba yakwanire iga iko barura bono basibiku mbali gocha naende gokora ki koirana goshora no ling'ana eri riambeka gose lia kogosemeria gwaturia ng'aigo bakwete yes naende baka bono babokirwe kimwika mbea mono bono egento nkere kemo nakumiri sana muna kwanyorete Yesu oyo wachiri kwanyorire n'omukungu obwate Yesu kare mugendete ukino kwemea Yesu mwabire omubiro oyo ande tiganyirore ng'a omusubati na twagota gokwanera amatuka matang'ani Helen gare goteba ng'a ase Yesu are no matemo aramange matemo ndu tariko banyora kere nera ba Yesu amatemo nkawaida nyore Yesu wagotebia abatumu baye ng'a mwatorigwe lakini muri kurusi gukorwa sense no mukabera asense no muberete ase saitani yari kiagera musori itu no hari amatemo bagocha kerekero na kirengaki lakini kiabeire gegonkonya no okuyanga kurusa amatemo ari tokonyorana na kwanya kwebanga kendo tebe ng'a Yesu oyo ngosasima komo bekande setororane ayamuna Dorka ya yekine kebe kwana gokora tindi gutianira muntu gusentwanga nanjake kumutebia nche na kwana Dorka tinda tebe muntu onde je na tebe Dorka olimu abwate tiwo mubiro yobo tinda tebe muntu mwa tuli koyo kurukuru baruruane na maene kurumwaka 88 igondo chena nturaragana biara nyomba ayo mukunguyu mutegete ngotore kutigande nyasawe yo ngosasima ndetororane ling'ana kuria chiriria abeire liri gutirie sukari kabisa liri gutirie sukari seria ruesa abana muna naye chete na ntebe tinga kemo ng'a na chibese cha rusu twase charenge ogachikobori ng'a kichire chikabura lakini atebe tenga goikocha muna yetochi muna nyamonyo otebe ng'ana muna rie karori achire na atebe tenga haro no ya manyitiko muna yale to mujara kile mo ng'a kikwire tiringane ing'ana rindia nchandete awo nkaigwa ndigia ngori imeyano nsiba kamwana karia ngachiwate kigusi lakini ingango soma mariko na ndibuno muibori marika nteri na bora nyore gwakira umwana bubi anyore kwabunira uruba bono yo nocho obo Kristo aganto nkaraga sinine mwaka mwana umuyaga ro yoise omubega ro yongina kwa mutebe twa ngoyira yagwete oyo na yagwete tagwete njizi minto sase to gantu ndoribo egento na mbete goteba kwana bona to ngeli na kuonete naki igo gwakoreta mamocho kwana pini namba goseni ni eria ina rejirende mwana agachikugo lakini tomo tebe tinga nchoyo igana yagwete tangwetio ya asenge ncho manyete naki ta kuguwe ngina ekugwaise ngwa uncho to kama tebe yagwete ya nabona ari kuiraniri nanje naki nabura nyora ninja agwete gekogera nainche asinari kwara etete nyuma omotore ko tara ngo moibe nare ngo iba matoka bande ko mundo na iba ne mesie kwara ete nyumba mwa chingo ko igo nare kwando mujibu muntu guchi asoire nyumba iga ko soan ko nyora nga monyene tari yange kwara arusia ya mkwa kamera mocha naje mine bigoti kwara ete washa kuri ya kuona naje bogia machanja bina soka kwagenda ku nyumba wacha kuri nagenda kera kwanyita yako bona kero na nyora to mwana aibire igo ona manyete na nsachinde na bako anguete mna na chagete ikiera na nchi na ibe bono abona ona ari goikana te yo monene nkonya kwera na na manyingane bono ninjaka nyuma ningina usengito omwana uyu tinkonyora ichibu ari ro monene nkonya korero muno kono umwaka Thomas Nyamonyo tochi gose tochi mwana bwancha abana bako muna walking tayo ai muna Thomas Nyamonyo tochi bwancha bako muna chendo chenga na bangwete tabire bwancha bako muna walking
akana bono ninkane ekiagera ninchemba iborete ng'akinda akana nimechande yegwaeterete na nini abana abatinko bakana gekogera igo basogete korwa ase amanyinga anakene bono rende onye barabaya igo bake barabaya igo baragwa ase obuya boria boke nabwate abande bakoba ababe goikaga bagwa ase obobe boria na inche natarete nabo korwa oboke bwane bono nabo omanyete nenyang'au ya iborete tebiango mogaka gosa tebiango sachinde mogaka uri skogaria utaramanya utanya gwikira sachinde igoro yo gutoleka muna gwakonyorete mwaka 80 nyumotara nyora oro ruao watebinga challenge cy'abana marange ticyana ko bicycle yengina goseise elindo batebinga barimereria ekereme cyando yakire nabonto gitego teba maene erige kamera ari batebi nabonto gitego teba maene nga omwana takogwa amanyinga mao korwa isiko eiseko batakogung'ina gose ise nabagotuma moino bwekana ise moke ekiagera ise moke na ise nabamo naende nabaragenda achikobwekana sokoro yaye ekiagera amanyinga aye iga akobwatekana igo nabo omonto akoiborwa omobe kabisa obekerage kabisa nonde paka oite rusiko naende ebigori biaeta nyoe na ebigori bitato omonto oria naende ochigotokera moino obwekaine oria oite twosinyete ogambere twagasinya ekiagera iga na amanyinga ya ororeri akogenderera achiagwera ase gete akang'enang'eni gasoko lakini egento gegocha giasirie ebinto ebio ering'ana ria Nyasaye ekero abanto bachire bamenyeire obokristo ase okwegena na ekeene na ogosaba okonge kristo ngocha arosibia amang'ana ayio asire ragati kabere ekero abanto baonchokire bakorire ekeene kibwenerete ogonchoka kabisa rinde amanyinga ayio arwo lakini ekero bagendererete na echingencho chia omobere ase ekero getambe batari banto basasimi bataiyo ebinto bikobwatekana bire abanto ase atambe bikona koroka naki gekogera okonyora ng'a omonto nare ori gokwa endurume enyomba gete endurume yachete egaita naende gokonya bakogenda ebigori biaeta nyoe mbibere naende omonto ngocha otokera moino nero gokwa endurume abere igo na abande ababe bagotoka ebisirani abande bagoita abanto mbia bono enyomo nokoremereria tebi abantu muna kwaremereiri aina dolka korwa mwaka 88 mwanyoma mpaka bono mwaikire mwaka 2025 ine emiaka 53 na ibere 37 years oremerera ntine nyomo asiri osorire mokorikanya nobwimo bugenderete mogotara nchera muna abana bamo tebianga abantu ngokoremerera nokwanire ase obwimo nare gotebana okoremereria timo okomanya koremereri mweka ase chinyama na amanyinga ekemwanya banto bioka monyare onye Nyasaye takoretiki taiyo egento keragere okoremerera nikoba okuya naende kobwate obwansu bokoigweka na ekero na ering'ana ria Nyasaye rikorete ekwerende rire ase chinkoro chia abanto ime gekogera nari rigokanya amang'ana amange ara ase chinkoro egekogera chinkoro kero omonto nabwate ebarimo ime ya obogima bwaye ya ebirecha ekoribuka ekero yaribukire na omogaka ekoribuka bono nkwana nyomba yanchi ikoigwana mogokanyika mokonyora muri kero omonto arekerage lakini kristo Yesu oyo ore omonene bwa omorembe ekero asoire emioyo ya abanto bakomosasima bamanyete amatemwa bamanyete okoangama bamanyete ogwekanya bamanyete
no bugima buri Kristo achiete koroseri mwanya bantu bwagerete agaika kuruguru abantu abo bwatu bumanyi obu bamenyerete obugima bwa kimuika abantu abo nabo bararinde inyuomo ne banjaitire samatemo gwokabuna omuriro baite guchiari baite nechuma esambire etete somuriro lakini bosa igase chinyama na manyinga amwanya abantu bosa timokunya. Bien mono imeyobora ribwe twaringene mwaka Thomas Nyamonyo ande sachinde elietarinde bakumuruka tochi so mabwaye nche kulingana munati kirega ntebya tataji class kya monto kulirekeranya otenga abana bamwabo baikire class bere yonde isato bachira segasi y'amaboko nera nigegere tikuna murumo abegasi y'amaboko kagenda chinse mu chisiko chameru akanyoroba semya akarora abandi bana bagusumeka chikagwa nera agachaga simeka akaba omonto nyuma yayo kuba omonto kamanyora Yesu yo akamukonya akamana kanyora rwaye mwaka 88 oina rutore nera ase studio ritugeri gari rero ringa neri morioka sachinde karagwa turegete kwanyorete abaiga mwarenge na barabwo asogotore kukoiga bagerete nayo kanguswa ondomo gose babere nyuma tutarasike gipindi no ruriyo yoraike gukwana ngakigwa tugete mwaka 80 nanyora omogaka okorokwa Johnson Nyanaro no omogaka onde momuruminto okorokwa Fanuel Amina yes oyo nkobwati eria kane nabagaka bandi barororo nabitali omayo yes nabang'ina bandi Teresa Nyanaro amo nabandi abo mbanderete ase enchera engiya onatolekana ngama ngacha ase bari bon bakangika bakandenda kuri mwaka 88 yasa wose ni nyibatenga no bwata abana sachindora se gwatara bwata mwana ya moibere sato tirimukega baturanga marieta abana bana nimbwate raili kemunto ne rumuisi kwa manene alisike sare rumuisi kwa kabire arafu Mary Kirugo yes Mary Kirugo rumuisi kwa gatatu arafu umuhuru korokwa rumuisi kwa ndo kane okorokwa letari ya chiri Alice mbia mono nyumotara gendo yo gatano wakwani rumuisi kwa motangani oyo kabere oyo gatatu amono oyo kane ngakire nera ya mokimoko ya kanisa kero kwanyorera abana babane mukao oyo korokudolka arogetunga oyo nyabisagane tebya barigeria baitu bamanyenga kuikira nambe mpakainye kwanyorete challenge ina yeterete ngakikwanyire tai muno mwaka Nyamonyo Thomas tinchi tikuomana igona tebeti omonene nkonye kwaroche bisute byose bakoretera ukarigerego Nyasaye nero ko omonto abana yes abaiseke gusaba mura kero gwatebeti omonene agokonye nonye nyimaitenga nonye ndori kango tebwa renge ngaye nyabisagane kikwa mosemeti muno murugyo muno rwabo ebintu namatebeti ngirina ki to babaremereria naenda abantu aba ande ngusega baro monene atorentera abana bamura kiagera tugwanja monene yes rogo tosoke aya number 5 namba isano no ulikwanyara namba isano no tuwatigera alisi namba 4 namba isano no mumura korokwana fuleti nyanumba kera chete ime yao na ime yadol kana kiare antu igweto mahoko ntu igweto mahoko na ende tokarora na ababisa baito bari gutukurera nk'ibisagane nkaitora aire yes basoki kero basogeti gwesa chinde aye muna Thomas kwa batebetinga kanya kerimo batebya rero inchumarore tinchi etigwa toki siko ime yao bia mono number 5 mumura kwa kwamuruka number 5 inflate nyano Fred nyano number 6 rende naro gose unaua kolere number 6 naro korokwana kwa Peter Moenga kwa Peter Moenga na omo igetabo arafu
arafu Samson Omuti na Samson na bakabwatekana barabunda chicho bakabwatekana bari batatu na hande na mbere rero osina gwegete na basaba ona ikireta njena ondo Edward omorobiri na bari bobo bwe omoga Thomas Nyamonyo eletari the touch yasai kara chana ndemo aka kidako gani ane na boko kwagiri gocha studio ya sabe se biamo